Кергем дека авдијсија мен дујшуже ајетија, то есть трин, ка пробина тринте реслем овактите динѓаменге, ама објаснила о трито својство таро мануша, о прво дерси таро бекарекет кергем, објаснинга е верникон, о дујто објаснingem е кафирен, кана и трито ко објаснил е мунафикон. Иншаллах, амен зар муслимања сегош објаснеа дуј сфатија, дуј личностија е манушенгере туменге ко дерсија. Сар хоџе ке тамен ке реа лафитаро худбе или пасар дерсија, амен сегош објаснеа туменге дуј личностија. Одлатане со секош вакераја туменге автоматски тешајте халовен, одлатане о верникоја, емо неверникоја. Да, од трето личност сар мунафико буд харица објаснинаја е мунафикон, соске авдие кет ка објаснина е мунафикон ка халова кобори важно тежана кој одла мунафикоја, одла дволичникоја, одла со набешена кој ектан, одла со ленгоре чибја ленгере муја нешто ја вер вакерела, а о калби ленгоро нешто авер вакерела. Еке авдие иншаллах таро одла аетија ка кера лафи таро Куранија зимушани, феноменална аетија ко Курани, ме вакерава јар бангерела ми кичма, ке читинава кала аетија, родавам меда Андре кодла кала аетија, вакерава ја рабби шайли медате оафт, јек дело таро акала мунафикоја. Соске агер објаснингалено Фахрудин Рази, агер објаснингалено Байрактар Байраклы со чаче чивела амен ко размистиве дали амен да си ем njeg дело тародла мунафикоја. И грешка ко читибе Курани, ке да мен читинаја о Курани, ем ке читинаја кала аетија, амен о муслимања ке раја лафи, читинаја о Курани, ама амен Андре наракловаја која кала аетија. Мислиндор дека акала аетија пишимета не е кафиренге, акала аетијата не пишиме е мунафиконге, акала аетијата не пишиме е христијаненге, акала аетијата не пишиме е јаудиенге. Значи, амен пред те почминате читина о Курани, ке раја менге некобор сепетија, некобор корпе ки амари годи ке раја менге. И ке читинаје ка аетитаро кафири, одва аети чиваја леки корпа е кафиренгери. Ке читинаје некобор аетијатаро мунафикоја, одна аетија чиваја ленки корпа е мунафиконгери. Ке читинаје некобор аетијатаро јаудие, амен чиваја одла аетија ки корпа е јаудиенгери. Акава и грешка. Акава Курани, ало диндор пример е јаудиенсар, диндор пример е мунафиконсар, диндор пример е кафиренсар, затешај амен те нова делотаро дала мануша. Значи амен те сиклова, те накера и исто грешка. Со керге о мунафикоја, со керге о кафирија, со керге о идело о мушрикоја, о идело поклонција, со керге о јаудие, со керге о христијања. Те амен читинаја јека аети, и амен наракловаја кодова аети, вакераја на аменге мангја кава аети на керела лафи, тега ни на непоправка која маро дживдибе. Пример, суратул Лехеб, теббет једа еби лехеби ва теббе. Некоен проклета оваста е Ебу Лехебескере. А каја сура, мислинава дека шело е њато сура ко Куранија зимушанитани, мислинава, мате грешинав, шајте дикен суретул Теббет једа еби лехеби ва теббе. Некоен проклета оваста е Ебу Лехебескере. Каја сура тани објави ми башо Ебу Лехеб. Тоест, о како е Пегамберески. Која? Шело ефта. Шело една или шело ефта? Шело една. 109. 109. Значи, а каја сура, ке амен читинајала, амен мислинаја дека каја сура, керела лафи, салветаро Ебу Лехеб. Пралален, тегани, амен, агар те читингема кава Курани, мислиндор дека каја сура салде Ебу Лехебеске, тегани кергем о Курани саријек историско китаби. Значи, кергја лафитар историја, објаснија аменге којтано Ебу Лехеб, и ке читинаја каја сура, мислинаја дека читинаја е Ебу Лехебеске. На. А кава на неточно.
Амен ке читинаја каја сура, а каја сура авдие да керела бути. А каја сура објаснила Ебу Лехебе. Нековен проклета ова ста Ебу Лехебе скере. Ама панда керела лафи таро мануша, кола исине својство ја сар Ебу Лехеб, значи сифатијат сар Ебу Лехеб, одла сартева керав, одла хова не сифатија сар Ебу Лехеб, одла против о ислами сифатија Ебу Лехебе скере, амен те исиамен адла сифатија, тегани амен да сием одла Ебу Лехебија. Мева керава, панда кобор Ебу Лехебија исиамен моментално авдие, кола дживдинена. Значи, ака ја сура ден денес да дживдинела. Ака ја сура ке читинајала, ден денес читинајала Ебу Лехебенге кола авдие да постојнена Ебу Лехебија. Еке меа јар читинава о Курани. Сар читинава о Курани, читиндору о Курани, дикава дали ме манда и сима јек таро акала својство ја со о Аллах джелле шануху ко Курани азимушани објасни нелален. А на читинава аети и вакерава на аквај мунафиконге чивле ко мунафикоја, воопшто ме ман коркориодоте на аракаваман. Еке авдие од овако објаснина. Дали и сијаме надла својство ја со Аллах джелле шануху кед објаснила е мунафикон, дали аменда која маро дживдипе и сијакала мунафичка својство ја машкар аменде. А на те вакера само на акава својство е мунафикоскоре, чивле акава аетики корпа е мунафиконге. И амен читинајле арапски, зату мен те шај адава те халевен салде мунафиконге. А јаравди и си амен адла аетија, ти си шај те почмина, те на чај те почмина. Мислава дека сар не нам спремно, мислава дека само на кој сар сока читинел, демек о Рафаели Калел о германско превод, о тутетано Мухаммед Еса, окей. романи Бесим Коркут. Бесим Коркут, нормално како македонски канал кој? Не сум ко македонско, Хасан Джило ка читине иншалла. Хасан Джило. Каритано, ја, тамам. Бујрум, почми. Селамун алейкум, Баксус. Шукр, фана. Селам алейкум, Сари Ринге. Ајде, џемати муслимин, само шер, почмини о имери. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا للظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي صدق الله العظيم. جماعة المسلمين، الله يذكر رحمتي، الله يذكر بركتي، الله يذكر مغفرتي وبرال تمنده وبرال أمنده نقول إن شاء الله. القرآن يذكر هدايتي وبرال تمنده وبرال أمنده تقول إن شاء الله. يا ربي كرامن ودولندر кој о Кур'ани правилно ка окуина, ка читина, керамен одолендар кој о Кур'ани правилно ка халова, хем керамен одолендар кој о Кур'ани правилно ка дживля кера, то ески пракса ка ана. Три својства ја вакергем, окуј во Кур'ани, халој во Кур'ани, хем ани беки пракса о Кур'ани, темелја кова градинелапе амаро имани, темели кога градинелапе амаро муслиманско живото, исламско дживтипе. Амен, англедер неко бордерсија, почмингем суретул Бекаре, таро прво аети, таро елиф ламим, и алем джико авдиесием ко офтото аети, таро суретул Бекаре, иншалла, авдие ка пенџара нево аети, таро Кур'ани азимушани, авдие ка дружина амен, некобор аетен сар таро Кур'ани азимушани, ја Рабби керамен одолендар, кола хем ка дружина амен акала аетен сар, хем ковен амаре амала акала аетија,
agar da te civla kera akala ayeti ako amaro civ dipe. Agar počminala o ayeti. Bismillahirrahmanirrahim. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. Офтото ајети таро суретул Бекаре. Офтото ајети. Услови керава за те халова од ова со амена вие кераја сој тумен да амен сар баравар те читинен. Одолеске дака пробина ко некобор чивја офтото ајети те преведино. Значи аѓа ومن الناس не саве мануша. Таро мануша. Нас, ко арапско значилна мануша. Таро не саве мануша. ومن الناس من يقول вакерена. Ола вакерена. Не саве мануша вакерена. Со вакерена يقول آمنا بالله. Амен пакаја ко Аллах. Билла, аменна биллахи. Амен пакаја ко Аллах. Хем аменна биллахи ва бил јоумил ахири. Хем ко Аллах пакаја. Ама ко чачипе ола на пакјана. Ко чачутно ола на пакјана. Значи, ако надаја логичко превод, олендар не саве мануша иси. Саве мануша вакерена. Амен ко Аллах хем ко ахирети пакјаја. Ама ко чачипе ола на пакјана. Агар преведингем о ајети, офтото ајети таро суретул Бекаре. Почминаја со босанско, хајде Романи Софра босанско, Бесин Коркут месар со канала. Selam aleyküm sari nenge cemaati muslimin. Ki sura al-Bekara oftota ayeti. Bismillahirrahmanirrahim. Penala ima ljudi koji govore verujemo u Allaha i onaj svet, a oni nisu vjernici. Значи, иси мануша. Мануша. Кето Аллах джелешану аква за те правав тумари годи, аква јоци. Значи, мануша иси, мануша керелато целовкупно човечанство, ака те више не одвојнела јаудие, христијања, аѓар те вакера тотеистија, хиндуистија, мануша. Иси мануша. Саме мануша иси. Уаминен нас. Кола вакерина амен пакјаја. Косо хем ко Аллах пакјаја, хем ко ахирети. Агар амола ко чачипе на пакјана. Читинаја Рафаел Мохамед Есад, ама мулинава тухарица похарица магавате шунаве Мохамед Есад шука. Okay, assalamu alaikum salam. Und es gibt Leute, die sagen, wir glauben an Gott und an den letzten Tag, indessen sie nicht wirklich glauben. Ja. Значи, овда преведим ја иси мануша. Значи, мануша на макерија иси верникија, иси кафирија на макерија, него мануша иси. Сабо ајети акава, мединско или меканско? Акава објаснингем ко некобор дерсија туменге? Саботано? Меканско или мединско? Мединско. Нас, сар. Акаватано меканско ајети. Меканско ајети, меканско. О Аллах кет керела синалафи ки Мекка, кет објавенела синова ајетија ки Мекка сар, уаминен нас. Значи, о човечанство објаснила си. Са е манушен лела сине. Ки Медина ја хелезина амен. Ја, а ки Медина? Ја ејухеллезина амену. Ејту мен кој пакјана. Веќе ки Медина почминена те пакјано верникија, не? Значи си верникија. Ама кате, керела лавитаро целовкупно човечанство. О Аллах джелешануху. Македонски читинаја, почминајте образложина. Бисмиллахиррахманиррахим. И има луѓе кои велат: веруваме во Аллах и во судниот ден, а всушност тие не се верници. Садакаллахул азим. Екана логично читиндор акава ајети, сар не туменги акана вакерава, акате со сиемили па со шунена макате, ке читингем акава ајети, араклелни тумен Андре ко акава ајети, тумен пучава тумен, араклелни тумен ко акава ајети, но, суске акава ајети, веќе вакерала лафи,
керела лафитаро мануша кола вакерена амен пакјаја ко Аллах, ем ко ахирети, ама ко чачипе, ола на пакјан. И кед мечти на аква ајети вакера, мандар на керела лафи. Акара ме манге размислинава. Исили, шели ме това вјектаро акала, кова ме чибјаја вакерава пакјава ко Аллах, хем пакјава ко ахирети, ама ко чачипе на пакјава. Шели ме това вакава? Дикен, амен вакераја дека пакјаја ко Аллах. Интересантно нешто. Амен чибјаја вакераја пакјаја, ама ко чачипе, од ова со Аллах джеллешануху, аменге, ко Кур'ани азимушани, нарединела, текера, нарединела амен, тародла буќа тецida амен, нехји, значи тецida амен. А најели од оваки пракса, а најели амен о Курани ко дживдипе, дживди најели амен е Куранеја, Аллах ескере лафија, котан, а најели му пучиве тану. Јакана мекет дубоко почни минава те размислина второ кава ајети вакерава стоп имер. Кед манге јек ајети одговоринела, а навале котан, кед јек ајети манге не одговоринела, ме одова ајети, на нава котан. Јани некогаш ми традиција чивавала ко предност за разликата ро ајети, за разликата ро Аллах ескоро емри или па Аллах ескери наредба. Јакана Аллах вакерла иси мануша, саме мануша иси, кола вакерна амен пакјаја ко Аллах. Амен за те пакја ко Аллах. И манушкова пакјала ко Аллах. Манушкова пакјала ко Аллах. Ов са лескере наредбе со Аллах джеллешануху лестар родела од ова мануш анелален котан. Од ова мануш на несаве аети на вакерла ме сама кава аети на перела манге кими годи или па акава аети кимири традиција, комиро ахляко, кимири култура, акава на перела. На вакерла, кате вакерла свако ек наредба е Аллах ескери. Саодла шовинаде аети ако Курани аземушани со иси. Саодоле аетендар керело Аллах джеллешануху лафи, дали амен са о наредбе е Аллах ескере анаја котан. Значи манушкова пакјала, ова нела са о аетија, са о наредбе Аллах ескере котан. И меке читингјума кавајтива ке гјум стоп имер. А кате на керела лафи само таро мунафикоја. А кате шајте керел мандар да лафи. Соске Аллах вакерла, ола вакерена печибјен сар вакерена, ама ки пракса од ова котан на нена. Екно од дуито нешто, со вакераваме банѓарела мири кичма, или па банѓарела мари кичма, сојтано од дуито, вакераја дека амен пакјаја ко ахирети. Пакјаја ко ахирети. Значи, прво вакераја дека пакјаја ко Аллах, од дуито вакераја дека пакјаја ко ахирети. Јакна бешин дорте размислина са амено муслимања, пакјаја ли амен ко ахирети? Џанаја ли со и ахирети? Ахиретите но пало амаро мерибе, дживдипе, кова ка амен, ка и клова англал ко Аллах, и башо са амаре амелија, амаре делија, амаре буќа со кергемлинкија каја дуњаја, када джеваби. Јакана јек правилно вернико, те пакјала ко ахирети, а дава мануш, пазинела свако чекори кија каја дуњаја со керела, соске свако ле јеке чекореске, свако ле јеке букјаке, со керела кија каја дуњаја, ко ахирети ковол, пучва од олестар. И манушкова пакјала ко ахирети, од ова мануш џунахија, од ова мануш това керав гревоја, од ова мануш грешке, од ова мануш штета, од ова мануш насилство на керела. А дава мануш на керела. Соске ов пакјала ко ахирети, ко со пакјала, соске пава акава дживдипе, палија каја дуњаја, од ка на келтарија каја дуњаја, и сине ко ахирети јек пучиве ака лестар со ов кергја. И сине јек пучиве. Ме те пакјандилум ко Аллах,
Тега ни мека пучамман свакојек бутикја каја дуњаја со керавала, дали кергјумла сар со Алла джеллешануху мандар одова родела, или па кергјум соске адава ме агар манглум. Акана далеске до Аллах вакерла, иси мануша. Кола салде чибјаја вакерена амен пакјаја ко Аллах ем ко ахирети. Ама ко чачипе, коленгоро дело, коленгоро ахляко, коленгоро морал, коленгоро понашај. Ола на пакјана. Значи акава аети однесинала пе аменге, наe мунафиконге, наe кафиренге, имер ке читине акава аети читинле туке прво. Читинле туке. Соске акава аети објаснила каз вакераја амаре чибиен сарде камен пакјаја ко Аллах ем ко ахирети, ама ко амаро чачипе, ко амаро дживдипе, воопшто на неаме ниек, агер вакердо, ниек амели, соске амен одова, анаја ко танде камен пакјаја ко Аллах. Мануш вакерла ме пакјава, ме мангавај Аллахе. Паларен зате мангене Аллахе, котар амен кадика дека о мануш мангела е Аллахе, сардика јале дека о мануш мангела е Аллахе, ке два кереја некаске мангавату, само пакјаја ко лескоро лафи, или пакјаја ко лескоро дело со ово дова, а не лакотан. Значи, о манги петано поврзимо соја делоја. О манги петано поврзимо ленгоро, агерва кердо, ленгере делоја, не? Ве минен наси. Акана шунен. Дикен о Курани азимушани сар објаснила акале мунафикон. Интересантно нешто. Сој мунафико, мунафикот ано мануш, кова лескери чип нешто јавер вакерела, о калби јавер керела. Или па, о калби нешто авер мангела, а и чип нешто авер вакерела. Сој акате, значи, хем и чип, за јек вернико, те овол вернико, дикен, услови за јек вернико, те овол вернико, сој потребно хемо калби, хем и чип те овен заедно. Тега ни јадава мануштано вернико. Значи, од ова со калби вакерела, хем и чип да лескери. Адавате вакерел, тега ни офтано вернико. Амма, мунафико, којтано мунафико, ке лескери чип нешто авер, о калби нешто авер мангела. Пазинен, амен машкарамен де джанена ли кубори си амен, чибјаја вакераја туменге, хајрлија акава, хајрлија нековол туменге акава, шукарипнаја те овол туке акава, амаро калби пердо, хасетием љубомор управ туте. Јани, о калби нешто јавер мангела, а и чип нешто авер вакерала. Значи, англал туменде кераја мен шукар, ама о калбија амаро родела туменге о најлошно те случиналпе. О ислами акале манушеске чивела јек својство, јек анавко вакерала леске мунафик. Мунафик сои дуе муенгоро мануш. И чип јавер о калби авер. Најшукар објаснила менге суратул Али Имран, сој мунафико дикен, сој мунафико суратул Али Имран шелу шовардешу ефтато аети. Правена о Курани, трито сурат ко Курани азимушани, шелу шовардешу ефтато аети, о Аллах джеллешануху вакерла јар. Јекулуна би ефвахихим ма лейсе фи кулубихим, валлаху а'лему бима јектемун. Значи, ленгере муја нешто авер вакерела, а ленгере калбија нешто јавер керена. Ајде, шајте читинење пути ова босанско, беко, босанско, шај. Сура Ал Имран, шелу шоварде шефта, нели? Да, шелу шоварде шефта, тојте. Јакулуне бивахихим. Реми, морате пандето микрофони, излезе ако туто проблем е наш, или негде јесте наѓанава наш, не шукар паш. Наѓанава дали пандоса? Шукар, ја. Бисмиле. И да би открио ко су лицемери. Значи, они кои су... Кој тане лицемерија? С кој тане?
Они кои су, када им е речено, доđite, борите се на Аллаховом путу или се браните, одговорили, да знамо да ќе правог боја бити, сигурно би вас следили. Тога дана били су ближе не верувању, него верувању, jer su u istinu svojim govorili ono što nije bilo u srcima njihovim. Значи, ленгере лафија нешто а верва керена, ама о калбија ленгере нешто ја верва керена. Јекулуне би ефвахихим ма лейсе фи кулубихим. Значи, ленгоро лафи таро муја ленге а вер нешто и клова, ама ко калбија ленгере нешто а вер вакерена. Значи, о мунафикуја, кој таме? Ja, toga dana, Penela, toga dana bili su bliže neverovanju nego verovanju. Него ова си не попаше ко неверство, отколку ко паќајбе. Jer su ustima svojim govorili. Jer su ustima svojim govorili ono što nije bilo u srcima njihovim. Ола ленгере муенсар вакерена сине од ова, со коленгере калбија од ова на тергјола сине. Акава дело, тараети. Значи ленгере лафија нешто авер вакерена сине, амо калбија нешто авер. Со коленгере калбија... Аллах добро зна, а кад те морате да шина оđа, Аллах добро зна оно што они крiju. Аллах најшкар джанела, со бешела коленгере калбија. Психичко те размислина, психолошко те размислина. Значи, мунафико тано од ова мануш, кој лескери чип нешто авер вакерела, амо калби нешто авер. Вернико сој, хеми чип, хемо калби, морате вен заедно. Тек ти заедно, тега нија да вакер гемле таро имани, тега нија мен сием верникоја. Аква требала, аква дефиниција требала бучу карте халјова, значи измеѓу мунафико хем вернико. Иншаллах, халилем со мангавате вакерав акале. Значи, дикен, о Аллах вакерела менге, сој, ола вакерена пире чибиенса, амен пакјаја ко Аллах, амен пакјаја ко ахирети, ама ко чачипе, коленгере дело, коленгоро амели, киленгери пракса, воопшто од ова на диклола. Пралален акава аеди керела лафи амендар. Акава лафи керела, акава аеди керела уеминен нас, хемиси мануша, саве мануша, нас мануша, саве мануша, чибиенцар. Значи, процентуално телилем таро амаре муслимања, авдусутно дживдипе е муслиманенгор, со скамен кет кераја лафи таро тефсири, кет кераја лафи таро курани, ме одма дикава ако авдусутно дживдипе, акава аети процентуално кобор дживля керајале. Процентуално те диклум, акава аети кобор амен дживля керајале, на ети кловани 3%. 97% муслимања која кава аети перајата роакава испит. Соске, амаре калбија, хема маре муја нешто, а верва керена, значи на некој исто, дујто, амен вакераја, амен пакјаја ко Аллах, ама о аети Аллахес кере, кет требала амен гјанаја ко тхан, кетна требала мукајален, од дујто, или од трито кет вакераја, амен пакјаја, хем ко ахирети, ко чачи песал де чибјаја вакераја дека пакјаја ко ахирети, те пакеја си намен ко ахирети, тега ни амен свакој харекети, свакој дело, свакој харами, свакој грешка кја каја дуњаја со какерала пажливо или ка пазина, соске ко ахирети кова пучло тародова со авдие кја каја дуњаја ме керјум. Одолеске да о хадиси кала Джибрил хадис, таро пегамбери Мухаммед салаллаху алейхи ве селем, амен ке дучинаја сини хадиска наука, амен ге сини акава о прво хадиси кога си прилемне, Джибрил хадис, ова ке лапе, джаe реджулун, ало
манушко пегамбери Мухаммед саллаллаху алейхи ве селлем. Yani pencerutno meşhur hadisi em ki Bukhari em ki Muslim araklı hadisi sova kela Allahu ek manuşko peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem em puçlay peygambere ya Resulallah soy islami te ganiva kergaleske o panč islamska šartija. Znači te vakeren o šehadeti, te kıldinen o namazi, te den o zekati, te ti keren o ruči, hem te can jek puti ko civdibe ko hac. Io sova kerge o dva manuš, sova kerge o Džibril, točno ova kergan, ja Resulallah. Oduj to pučla, soji imani te pakja ko Allah, te pakja ko leskere melekija, te pakja ko leskere kitapja, te pakja ko leskere pejgamberija, te pakja ko судно диве, тоест ко ахирети. А кате да спомнинала о ахирети, те пакјан ко ахирети, емо шофто сои, о шофто сои, ајде ваќе он шофто сосине. Веруј неко каза. Кој бути са со Аллах, значи Аллах се дозволува Аллах ескери. Бизе дозволува Аллах ескери, ништо не. И Бухарија спомнинала пеакава шофто иманско шарти, о исто хадиси, джа е реджил, о исто хадиси, Джибрил хадис, ки Бухарија спомнинала пе, ко муслим, на. Ja kate isiyek, kakva hadisi isiyek, vakirna akana dodaibe e ashabengere lafja ko hadisi. Koji siklola i hadiska nauka kate ka haloval. Znači o ashabija, o alimija angiamenge asavko pravo soji i si pravo e ashabenda te dodaine lafja ko hadisija. Znači, i silem pravo, i o šofto imansko šarti, i dodaimo te pakja ko Allah, hem ko leskere, te pakja ko saso od ova ošukar, hem ološno avola taro Allah, a da valafi dodaimo taro ashabija, a da valafi na neva kerdo taro pegamberi Muhammed sallallahu alaihi ve sellem. Koji džanola kala? Samo specijalistija ko barvinela pe e hadisensa. Akana kava soske vakerava намерно туменѓа кога керава те правдјол тумари годи. Иначе те бешава кана јеке професионално манушеја кате суи хадисчија, овда одова кава керел, ја кава право и си амен пакеја која кава право деко асхабија да шајте додаинен лафија ко хадисија. Значи силен право те додаинен лафија ко хадисија. Адава и асав кој правило чивдоки хадиска наука. О рационалисти акава правило каленаме и вакирала наеле право никасте додаине лафи ко хадиси. Теи хадиси морате пакја дека одва о пегамбери Мухаммед саллаллаху алейхи ве селлем салде оф вакерга. На не право јек асхаби те додаине лафи ко хадиси. Јака те тајнодла проблематика помеѓу о хадисија. Ама намерно спомнинава Джибрил хадис, соске те дикено народо дека амен насием против хадисија. Амен сием хадисенсар, амен дживдинаја хадисенсар, амен дживдинаја коле хадисенсар, окола хадисија кола потврдиметане е Куранеја. Екана, о трито пучиве со пучело Джибрил е пегамбере Мухаммед саллаллаху алейхи ве селлеме, мен ихсан, сој мануштеове, е кетано опаке и беко ахирети. А кате духовно објаснила о Аллах опаке и беко ахирети. Мен ихсан, сој мануштеове, сова керја о пегамбери Мухаммед саллаллаху алейхи ве селлем, мануши те ове те керејек ибадети Аллах еске. Исто сар те мислине дека о Аллах туди ке е Аллахе, иако ов тут надикелато. Значи, агар сој те мислине дека Аллах и туја, ама иако ту воопшто е Аллахе на дикеја. Значи сој те джане дека Аллах нон стоп туја таму. Јек вернико со джанела, јек вернико джанела ко свако секунди, ко свако моменти тано дикло таро Аллах джелле шануху. Значи, агар вакердо исиле GPS која нон-стоп пратинела ле Аллах джелле шануху, нон-стоп ле, или па камера која нон-стоп пратинела ле Аллах джелле шануху. Мануш кова джанела дека исиле камера и нон-стоп дикела ле некој сар понашинела бе, и мануш кова ачавди камера, ачавела и камера сар понашинела бе. Значи, пазине, акана
Мес понашинаваман ко камере скрос јавер, ама канате ја чава во телефони, понашинавама скрос. Адава на неко верникија. Верникија, којта не верникија, верникијата не одла, хем ки камерата не иста, хем пали камерата не иста. Еке, акавај вернико мануш. Значи, меа герва керава, Суратул Маун, акате јадла маске со амен чигему прал аменде, о Аллах и калела амаре маске. Фрдела не намендара кала маске. Сар, и кала деја маска со сјану риавдо, акано, о ењато аети дикери маска. И маска е неверникон гери, со керела и маска е неверникон гери. О ењато аети, читина е о ењато, зате ава посигате. Акава опасно ајети, акава чавалин делине на акава опасно ајети. Акава аетија бангерела маре кичме. Акава аетија на неедноставна аетија. Дикен со вакел Аллака, акана. Дикен и маска е верникон гери. А вернико е сави маска чигема менге. Акана дикен. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. Ојњато. Ола мангена, асавке мануша. Со мангена адла мануша керен. Прво те ховавене Аллахе. Пире маскенсар прво ховавене Аллахе. Саве маске уравѓа песке одла арапска шеја. Му клапеске джака те браде. Дикен, ква, прскинела ми годи. Прво со мангена кала манушате керен, прво дикена е Аллахе те манипулирања. А послем, юхадуун Аллахе, валлазина амену, вама јахдеун. Ола мангена прво е Аллахе, а од дојто кас ховавена? Е верникон. Дојто ховавала. Амен кет прво мангаја нека сте манипулирана, мангаја прво е Аллахе манипулирана, мислиндор дека амен одова шукаркера, послем џаја ки џамија мануш. Уравдо шукар ко шеја, мукла песке брада, уравдо одла арапска шеја, уравдо одла сардова кера, джико одла арапска ленгере, одла шамие, одла у Саудиција дава чивенале, одва и ленге традиционално ношња исламеа на неле, бути пралален цутун на неле исламеа. Амен чиваја таджија оде. Амен чиваја таджија, побаре. Ја кана, мукля и гело коанглу носарфи, Аллаху екбер, намази кълдинала, ја кана, и сари неле дикенале. Значи, амен со пробинаја, те пакерато мареја ќа. Амаре, надворешно изгледеа. Амаре надворешно изгледеа, мангајате ману, ака на шунем. Меа кава ки ми џамија кава објасним ју. Авала јек правилно мануш, шукар мануш. Уриавдо ки кравата, ко дело, џала ко англуно сарфи, хемавала јек мануш со и фстанеа мела лохарица, да? Канајста шункјола без везе. Ама пример мангала те вакерату менге, за те прававту маре гогја. Мукляпеске брада джиакате, хем овда бешела. Киџам. А кама со и краватаја, сакоја, краватаја шукар педантно уриавдо, кълдинела по вактитари киндија, сигате и клолатари џамија џалапеске, кипи бути, продолжинала пебукјаја, а кава со и силе брада джиакате, фстани уриавдја, одова арапско деја, сарва керела пеадава, шали упрал чиѓапеске, адава саудиско шали чиѓапеске упрал, овпалем, кълдингјаин киндија, палем ки џамија, панден не се нафиля, пало одова курани кова сталела, пало одова, наџанава соќе, ники бути џала, ни перомња дикела, ни печавен дикела, ама цело диве ки џамија, ке џала кере да и ромни да бркинела, ке џала кере и ромни да керале растур. Цело диве ки џамија, кере навеа, цело диве кова керела, панина не амен, цело диве марона не амен, ту цело диве, ја менге ко амареја ќа, со амен дикаја манушен ки џамија, ко амареја ќа, каске да ја амен вредност, амен да ја вредност од олеја брадаја, ама да фстани, а кава со и краватаја со кълдингја сигате пи киндија гело, сигате ки пи бутием гело, те завршнел пе фамилијарна печавенге о хабете анеле ромњаке, те задоволнила мен ледикајале мукле во и дуњаја ховавѓале, мукле кава
Дуња ја ке гело, ама кава паро муслимани. Керајале. Еке акате Олатане адала хова некола хова вена е Аллахе. Адалатане адала со манипулиране на амаре ја. Адалатане адала со манипулиране на амаре го ја. Мема керама муслимани, Аллах джеллешану акате бучу карва керала канако продолжение. Ола мангена е Аллахем еме пачавутнен, значи дуј групен Аллахова венале. Прво пробинен е Аллахете ховавен, најопасно нешто, дујто пробинена е верникон те ховавен. Ола, ама Аллах вакела, на. Ола коркори пес ховавена бе. Ола коркори пес, ама ола одова ни коркори на джанена. Дике но аети, ола ни коркори одова на джанена. Значи ов коркори на несвесно одолестар дека коркори да одова на джанела. Хајде ек пути чити на ја босанско почми на ја оаети, панда ек пути зате праваленгери годи, те права и годи. Соске кераја кала дерсија, те права годи. На кераја ла дерси само агар Курани чити на ја. Него Курани годјаја те читина. Хајде. Селам алейкум, стари неке джемати муслимин. Пенела Аджаре, бисмилај. Они настоje преварити Аллаха, а и one кои веруju. Прегрупен. А они, не знајучи, само себе варају. Ола коркори пес да наджанена. А коркори пес ке на несвесна. Декола коркори пес ховавена пе. Интересантно нешто. Ајде ек поти германски мангава Мохамед Есад. Era varioja sa surasine. Фуре бекареа. Кара, Ofto. ењата Окей. Њато е, њато. Како си анту ја на шавдилјан ко тефсир, ја иклјова катарја. Маме шамен сар. Bismillahirrahmanirrahim. Sie möchten Gott und diejenigen, die Glauben erlangen haben, betrügen, indessen sie keinen außer sich selbst betrügen. Und sie nehmen es nicht wahr. Значи, ола воопшто наленале ко озбилно. Ола налена да ја бути ко озбилно, Мухамед Еса. Професионално, префект. Налена да ја бути ко озбилно, ја. Читинаја македонски? Хасан Джило? Хасан Джило, македонцо, преведингале пошукар таробесним коркор. Бисмиллахиррахманиррахим. Ајдете шунале. Тие мислат дека го измамнуваат Аллах и оние што веруваат. Интересантна кога измамнуваат Аллах. Касола измамни. Амин ке джаја мачете астара, сарва кераје маченге, ке мангаја мачете астара, македонски. Измамнуваат. Значи мангаја маченте ховала. Значи адале хранаја со чиваја. Мисине те чвео чирмо или аште маминавле, сарва церео, ти знаеш. Она дикена ти измамнинен, она фи измамни бе, ко кимири годива керало дова, ке джана у рибарија е маченте астарен копани, ола измамнинена е мачен. Каска астарен готово, геле. Мамац, Пенелапе, мамац, браво баки, Мамац. Браво, баки. Ама те Значи, ла, верникон мангена јарте ховавења, еме Аллах, фрдерафена, те астарја, те настарја. или те манипулирине на гар по те халонамен по повише. Бут. Ама која измамни бе, о Хасан Джило динја бучукар превод леске, на нема лафи Хасан Джило. Да. Браво, не? Тие мислат дека го измамнуваат Аллах и оние што веруваат, но всушност ги се измамнуваат самите себе си. Ола коркори пес мами, сарва керла пе мамац, не? Ола коркори песа кате ховавена пе. Ама олафија кате воопшто олада на несвесна акалестар. Воопшто олада на несвесна акалестар. Овен чачутне. Овен реалистија сармесосјум реалисти. Ке читинге макала аетија, сари не читинге макала аетија таро Курани аз мушани. Ке читинге макала аетија, чигем ли амен која кава аетија Андре,
Пераја ли аментарија каја група мануша, воопшто начи ги мамари годи. А мекет читингюма кала аетија, о прво нешто размислингюм, имер, пазим. Акала аетија мангена те вакерен мангенешто. Акала аетија вакерена пазин мате оветар од ола мануша. Пазин мате переки одеа група манушенгери. Соске туда сар вернико, мислим нор дека сијан вернико, вакерен нор дека сијан вернико, шајте оветар јакаја група манушенгери. Шајте ове група јакаја група. Ја далескеда. Ке читинаја о Курани азимушани. Молинава тумен. Аллахе скоро хатарите иси тумен. Акала аетија читинен тумаре калбенге, туменге читиненле. Мачитинен јаудиенге, мачитинен христијаненге, мачитинен мунафиконге, мачитинен кафиренге, мачитинен мушриконге. Читинман, шајни ме това мушрико. Те комиро понашај. Насиум праведно, медашај те перав кодла мушрикоја. Медашај коакла мунафикоја те перав. Ко саве мунафикоја, со мангава Аллахе те манипулиринав. Аллахе те ховавав. Шум. О прва верша ке давала сине о зекјати, о прва верша ке давала сине те чинелпе курбани. Прво мангава Аллахе те ховавав дека нанема финансиско могуćност те дава зекјати. Прво Аллахе мангава. Аллахе мангава ту бединав. Бешиндор кере сар кога нанема паре. Амена кава кергем. Со кергем. Кераја лафи 20 години палал, не? Амена пучена масине. Хоđа сојтане о условија за мате делпе за мате чинелпе курбани. Аке, сој услови, сој шарти за мате чинелпе курбани. Ја мен вакера, јектар одла шарти јатано за мате чинелпе курбани, те сјан борчлија, манушкова тано борчлија ов курбани наштите чине. И оке, меака те перава. Која каја група ме да перава вакера. Соске, па ме си борчлија, соске, кадам некој. Кој на не борчлија ги Германија? Пример, кој? А пралалена, дава борчима, кава борчим, мара, јани, нешто пучаја, за тешајте арака начини за мате да не озекјати, нешто пучаја за те арака начини за мате чина курбани, нешто родаја те арака начини за мате кера од два бути со, значи прво нешто со родаја Аллахете манипулирина. Аллахете манипулирина. Вернико мануш, ко Курани азимушани, Allah Đelešanuhu bašo zekati buču kad nešto vakirla. Pso vakirla, kaden zekati, sar vakirla beko taro zekati, sar vakirla bašo ajeti bašo zekati, kaden taro dovaso i tumenge odviše. A katena vakirga 2,5% zekati, pralalen. 2,5% i tlola ko vakti je pegamberesko, dva je taro sunnetja je pegambereskere. Ama taro farzija je Allaheskere tano soji, таро доасој туменге одвише соја чола туменге каден озекјати. Ја га намаре хоџаларија уштилева керги. Ке озекјати сар када мора ко хадисите пралален. Единствено најшукар образложение таро зекјати со читингум еммо калби пергјата не дуј најјака учењакоја. Јусуф ел Кардави Хусейн Атай. А каленке читингум лен таро зекјати правѓа ми годи. Вакерла ко Курани азимушани вакердоите делпе зекјати. Сар каден тародовасо и туменге одвише каден. 2,5% вакерла и количината розекјати, а не на пегамбери премал и ситуација ки одеа код ова моменти економско ситуација код ова моменти држава кора. Значи те и држава буд чороли, а и си доста буд барвале, место 2,5% и Германија со керѓа, ошто ери ковор керѓа и Германија 19%. И Холандија ковор керѓа ошто ери 21%. Ки Америка ке цијунсине ко свако диски, свако е окова и си различно што ери. Значи лени силен премало градоја што ерија. Премало градоја што ери. Джанена што ери ДДВ амен македонски вакераја. ДДВ, нажака на босански сар вакелапе, ама македонски ДДВ вакераја. Германски што ери вакераја. Значи,
Германијакоро што ери англидер некобор берсине дешушов процентија, те детаро тири износ, те 16%. А кана керѓала код дешуења. Соске керѓа премал и економско и Шведска 33% керѓа, ако напиши на 33% дела пешто е. Значи свакој држава према лескере економска ситуација мени нела процентуално што ери деибе. И муслиманско државата према ленгере процентуална, тоест према ленгере економска ситуација, некогаш зекјати шајте да те да 2,5%, некогаш шајте да 5,5%, некогаш шајте да 19%, некогаш ќе те требинга када 30%, када соске и економска ситуација кодова берш, и економија кодова берш, менингапе и амен мора те мени намаро деибе таро зекјати. И ака те иек чачипе амаро кова објаснила, кој објаснила кава? Јусуф ел-Кардави, хем Хюсейн Атай. Акала професорија мана камелен таро тумарошева. Акала джанена точно сарша и економско ситуација те подобриненла ко муслиманска пувја. Саро пегамбери Мухаммед саллаллаху алейхи ве селем, јек берш сувакере дали шајо пегамберите забранинел, премал и ситуација пегамбери некоја шајте забранинел, премал и ситуација некогаш пегамбери Мухаммед саллаллаху алейхи ве селем со шајте дозволинел. Пример, курбанија, чини бетаро курбанија е пегамберескере, на джанал дали акава кергим, ко курбан байрами, ке цине буд чоролипе, ко арапско полуостров, о пегамбери Мухаммед саллаллаху алейхи ве селем наредингја башо курбани е курбанескоро мас сате делиналбе. Значи, чак колескере худбе, агјари керја, којтаро клескоро курбанескоро мас караклевол кере, значи караклевол кере, којтаро одова курбанескоро мас, адава мануш, адава курбани начин јари. Јек берша кавава керја. Ко покасна берша, ке ди економска ситуација ули пошукар ко арапско полуостров, о пегамбери Мухаммед саллаллаху алейхи ве селем башо курбани ва керја агјар, тегани тумен шај, тумаре курбанија, ти керен лен ко тумаре кера, ко борсо тумен мангена. Значи, шајте чинео курбани, те манглан делин, те манглан и керле кото кер. Ама соске и економско ситуација ули пошукар. Акала хадисија, шајте теракелнен ки Бухарија, Муслим, Тирмизи, значи веќе бешена акала хадисија која маро дживдипе, кова мен свакодневно читинајален емлендар лаја пример. Значи си пегамбери моментија кола забранингјао курбани, тоест забранингјао курбани ти керел пеко кера, макерјан делинелле, соске бучороли пејси, бучороле манушајси, але аменге бут азулантија јарте вакерак, тогаш ки Медина але бут странција, вакерла делинен, нека те шаја кала странција да техан, пало известно време ке ти економија подобрингја пеки Медина, вакерли, ака на шајти и керено маско, борсо тумен мангена. Дикајна дека е пегамбери скоро суннети варирнала сине. Премал и ситуација. Значи, некогаш о пегамбери вакерја оджувля матеџан ко гробија, некогаш вакерја матеџан оджувля ко гробија, а некогаш вакерја ака на шај оджувляте джанте посетинено гробија. Значи, аквасој, кеди забрана е пегамберескери? И забрана е пегамберескери премало понаша и джувленгоро, кој ова време те оджувля на понашинена пе праведно, те понашинена пе джахилско кој морија, ко гробија, тега ни вакерла маџан ма оптеречинен. Чак вакерла за пошукар те халјовела маригоди вакерла оптеречинена е мулен, адале. Покасно време ке дикна дека оджувля во спитингепе, дека исламско халилесо и омерибе, кога амен денес муслимања сиен, ама таромерибе керајату мен гелафи, воопшто на сиен воспити метар омерибе, ака натешно омерибе амен астарела амен паники, астарела амен сарте вакера баре шокија, иако вакераја паќан ко ахирети, иако туменге вакераја паќан ко мерибе, иако амен вакераја туменге омерибе тано хакко, ама денес ке шунаја омерибе, амен астарела амен, иек баро шок, а савко ек шок со амен на джанаја сар те понашина амен одоле хаберен сар муслимања,
Кога свакодневно вакераја паќаја ко Аллах, ем ко ахирети. Кога свакодневно вакераја ахирети джанаја дека иси, соске пало мерибе иси јек дживдибе, ама ке чунаја омерибе шок. Шок, значи дивесенсар, масеконсар о шок наштите накава. Чак телевизија на мукаја, чак ко ајнаде на дикаја амен, чак на нањоваја, чак на мураваја амен, чак на джана, чак палалдан матеми кераја, значи панда калипи кераја управладава. А катарова кераја омериве, тано хакко, свакој ек муслимани кет кашунал мериве, амен требалате ова стабилно. Обнаџнава дали објаснигенту менге ек ситуација мири иман со променинала ма комо дживди пете халова во мериве, тано агар манде кими бути керала јек манушни керала сине бути, керала сине манде бути, позинела сине манде, и али ек диве вакерја ајдини вакерала родава тутар күннугум, значи родава отказ. Хај, сојо себепи, вакерала пало шов масек, гелем ко доктори, и вакерге пало шов масек мором камерал. Никакана. Алди вакерге манге, ко доктори вакерге пало шов масек мором канакели дуњаја. Со ракој сиероме. И ој вакерге ме дава күннугум, значи дава отказ тари бути, со ске мангаја кала шов масек те планерина и дженаза меромескери. Значи сарка керени дженаза. Ке чуњу макава. Ева керги ме имер. Сад добором баром муслимани сјан. Добором ходжа сјан. Валлахи манги ко докторите вакерел некој ходжа пало шо масек камере. Или некој тутар камерел, ни со мангло тутар камерел. Валла метаро панике, таро ата, паничка атаке. Наете жена сарте джам ме животоја англе. А камо ли те планиринав и дженаза одоле мире мангле манушескири. И манушни вакерала каджа те планирина сарковол и дженаза, значи сарка керала леја заедно вакерала, леја вакергю макалата не верникој, амен на сиен верникија. Амен панда на халилем ахирети. Амен панда на халилем сои мерибе. Амен вакераја само ама речи бјаја омерибе тано хакко. Ама ко чачипе ке чунаја омерибе, амен паничка атаке астарела амен. Амен на джанаја унген со вакерло германцо текера амаре мерибнаја. Интересантно со случинела па значи јек невернико ко вакераја ленге неверникија пошукар халили о мерибе отколку месар ходжа сар и мери ходжа ке со туменге бершенсар бајинава туменге акале мери бнастар, ама денес кај гелум ки дженаза, джанена дека акале букенсар керава бути, кај гелум ки дженаза, на наклани е дженаза бизо пиштибе, бизо перибе ко несвесија некој, бизо атаке, паничка атаке нека скере, значи доборомни вакерава амен на воспитингем тумен таро ахирети, доборомни амен на воспитингем тумен таро паќа и бе е ахирете скоро. А дикен свакодневно керајату менге дерсија дженнети джехеннеми дженнети. Јагна таро сакава. Сатари мири пракса таро моџивди пе. Родава кај грешка. Соске амен ту менге на објаснингемо ахирети. Соске амен панда на акцептирингемо мерибе. Соске панда на акцептирингемо ахирети. Му пучи беџане и аволата родова неправилно објасни бе ту менге. Сад неправилно објасниве, ко свакој ек дженаза со гелум, со шунгум мире колеген, мире да ходжен, мире одаје со керена лафи, прво дерси со керела лафи таро джехеннем. Са таро джехеннем. Кет кад камерен кавен ту менге мелекија, кавен ту менге сапа, кавен ту менге ко гробоа кава, кавен каму кувен ту мен чекичија, ка хан ту мен, кам ударен ту мен, кад несни нелпе ту маро, е нормално кет кашуна, кава секој кадарал таро мерибе. Нормално, кергум, добором берс ту менге кава вакера, јакана, свако дерси, свако киек, свако ек дженаза те ту менге кава перава ки ту мари годи, акала бубачке перава ки ту мари годи, нормално кадарам таро мерибе. Ама те алюмем те вакера ту менге на омериве тано шукар. Те на клентарија каја дуњаја кадикен ту мен ту маре Аллахеа, ту маре манглеа, омериве тано на не со вакера пе
о крају акале животот скоро. Пало мериви и сиек дживди бе, кога мен дживдинаја која вердуњаја, и месова керава о мериве тано салде пресели бе, те преселинету тари дуњаја, која хирети, о мериве тано хиджра, сара пегамбери со кергјатари Мекка ки Медина, сакале шуже лафензар ту менге те објаснингјум макава мерибе. Со љубов те објаснингјум тумаро мерибе. Мангип наја те објаснингјум ту менге о мерибе. Тегани ту менка акцептиринен о мерибе. Ту мен на нете дарантар о мерибе. Ту мен паничка атакија на нете астанентар о мерибе. Ама те објаснингјум ту менге. Кавен меле која чеки ченсар, кавен сапак кова какъцинел тумен, тева кергим тумен ге тя кавен дуј меле која кингелен тумен упре палем упрал нателе ка фрден тумен. Капучен тумен акава, капучен тумен окова, ка стеснинел пе огробо, сар наджа. Но, брала, нормално, паника, готов, мерибе, нема акцептириве, јамен. Ја дикен и грешка, амари. Имеато авдиева ке мире мангле ходжија. Мангајали амари народот е менина. Мангајали омерибе те оахиретите халјова. Тегани менина нешто кото маре дерсија ја. Менина накале народоске нешто. Ама ке менинава, ме ке ти клевава кале лафенса, му ке беадале ходжа модерно, бизи брада, нанелени брада, сако кравати и клела. Коме ви ти давала менге краватенца? Пралалем. Сартева коме влюти, тава ли тренер кенсар? Мангена ли тренер кенсар, спортско теава ту менге коме влютија? Миши мадава ходжа кравата ја авала, миши мукле, авала микрофонензар, миши авала, наджанава соја, миши. Кравата е. Суске аменке амари традиција си глилемо кравате, салде ко бијава, правален. Сар ко бијав миши авала ходжа. Сар тева кере бијав миши мало ки дженаза, сар тева кере бијав. Allah, правален. Вернико мануш ки дженазат најшуже шејенсар уравела пе. Вернико мануш испратинела пе мангле најшукар чисто не оделоја. Сулейман Атеш, Миро Мангло ходжа, кога си неманге професори комо факултети. А кавава кергја. Мули лескири ромни. Ива керла кед мули ми ромни, лакири дженаза испратингјум мире оделоја со сиумсине джамутролај. Значи, о джамутрика на одело уравѓа оманушем испратингја. Значи, оделоја уравде педантнома, а кавај бралален мангипе. А мен тумен ге вакераја мамурамен тумен, манањовен, мален абдези, мандикен тумен кјање, махарамен тумаре бала, учарен тумаре огледалоја ањаде, мадикен телевизија, машунен окова. Адетија. И нормално, со аџикераја тарва савке мана, те амаре дерси асавке, саво просперитети аџикераја тарва маронарото. Дали перена ки сурал бекара тумена кова лафја кана со черџан баша ињато ајети? Сајакава, ења, офтото е мењато ајети, саакава перала. Офтото е мењато ајети. Образложение соске кераваѓа, те шајте прскинав образложение, те амари годи нешто менинела. Мире дерсија промена ко народо, промена ко умети, на не одва класика, ме шај класично дерсите ти кера. Мандар пошуже приказне, никој наштитева кера. Веруј ненма. Ме ке ти кергјум приказне англедер биш берш. Шунен мире дерсија. Пегамбере скоро мерибе. Хасан Хюсейн, Хазрети Укаше. Тој е 25 години дерс. 25 години. Шунен кади кен. Пред 25 години ме джанглум ти кера приказне. Ама диклум на е просперитет ја калестар. Диклум дека на не промена ко народа. Диклум дека на не ништо освен тументе мукав тумен ко тумарет танака и со сие, значи на не англеджајбе, него со емотивно керибе бутуј одешто аети керала лафитаро емоција. Емано шенгере. Одешто коленгере калбја и сиек насвалипе. Со саравладава насвалипе и емоција уклелале за јава насвалипе теавал. Ама иншаллах ко народно дерси амате саве емоције ухленален, саве насвалипе кувена ко амаре калбија. Сојодува со насвакерала амаро калби, сојодува со намукела амаро калби те размислинел. Значи иншаллах ко наредна дерсија те продолжина
Agarda namangala opterecinaf tu men kobor vreme si em već po tefsiri akala duja etija. Te si na nešto šta je pomuklu. Ти си пучиве кокала етија бујрум пучен ту мен сосем прва категорија. И сима е пучива баш ењато ман занимимо ењата ети. Оја? Пошто кана ме вачерава Андродоа ети кокори манцар да е кутија джаре родава котара Алла те делма барвали па те дел те мукел по барвали па те мукел манге те делма састи па барвали па топ даринима. Кана ме делама барвали па или ме два користинавале ко чаве користинавале ко унукија а одредбе девлесре хајд качерав и си време аштелаве чајаке орда пенава хајд качерав и си време аштелаве чајаке си екстани хајд качерав одредбе и си време дали перава ме олендар јек акате акава сочерава Кој њато ајте ола мангене Аллахе ме паќавутнете ховавен ола коркори пес ховавена ама ола одова коркори да наџанена. Акате мислине акава? Каква е ти? Каква мислинава, пошто ме молинаве делете делма барвали па, састи па, и акана ме пенава маге, ја одел динџама састи па, динџама барвали па, аштелаве че се ворда, одредбе девлеци качерав, аштелаве че се стани, одредбе девлеци качерав, тоест качав ки умра, качав коа, джи си вакт. Акана о састи па родинџум, Халилан осасти па веќе ко пурипа кана на нема дали алюм ко два јети дали не. Ја кате ховава е девле родин до Аллах те дела менге и Аллах дела менге амен после мо дава палем Апсолутно. А джаре алилум ме аква и на нема дали перава ко два. Употреби најале, не? Ја Шаја јардате лале, шајте ла, сар кавал тумари годи, сар тумен попаше канел тумен акава ети, сар ко тумаро дживди пеки брак са канел тумен акава ети, агар дживля кере на акава аети. Значи те ту агар дживля кере акава аети котиро калби, шајте перел кодовада. Ама јеки си, суретул Али Имран, дуја ети си. Раббена атина фи дунја, вакела ја. О, неверникија кере на јек дува. Ја деја дува со вакена, ја Рабби деамен ге шукарипе салде ки дуњаја. И разлика помеѓу неверникија и верникијата на одова со амен да кераја исто дова. Ама сар Раббена атина фи дуња хасанетен ве фил ахирети хасанетен. Ја Рабби деамен ге хем ке каја дуњаја шукарипе хасанети шукарипе хем ко ахирети деамен ге. Значи о вернико сар со родела шукарипе ке каја дуњаја агар родела ко ахиретида. Значи те родињан нешто шукарипе кија каја дуњаја, а дава шукарипе воедно требала те пренесинеле ко ахиретида. Те родињан ја Рабби деман састипе, тега ни адава састипе, искористинле агар вакерава е ахиретеске. Кер нешто шукарипе. Кер не само шукарипе тире састипнаја. Или па агар Харицако по-ниско ниво каперав, со ски амена агар образложинаја ту менге одма намазеа, адава састипи искористиле ко намази, адава састипи искористиле ко оручи, адава састипи искористиле ко зекати, адава јани искористин. А натева кере ја Рабби дема састипе, хем, адава састипе салде ки дуњаја, ама нисаво користена кере башо ахирети. Значи муслимани мануш хем ки дуњаја, хем ко ахирети требала те користинал о шукарипе со девале о Аллах Джелешану. Је какава и си ту пучан ма нешто ма намангава те джав кодва ковов бут харт вакерло германцо бут строго калеста намангава ко прва дерсија това бут строго джане намакала од те сирџие покасно му келматова одла лафија те вакеравту менге кај со качинавту мен. Таро Аллах народела пе барвалипе. Таро Аллах народела пе мате ковав какава. Амен на кылдинаја намази за Аллах те керела мен барвале. Амен на кылдинаја намази за Аллах те дела менге састипе. Амен на кылдинаја намази за Аллах те косела маре гревија. Материнен матовав харт. Материнен матева керав нешто со не
моментално ко халјо и веамаро. Мукенман, пало, јегберш, дујберш, акала тефсивска часија те баријарален, сакала со шуненамен, мукенма постем те халјоверо чачипе исламе скоро. Соскио Аллах мукела религија, соскио Аллах мукела дини, опучиве тано манге, соскио Аллах дингеаменге дини, соске деламенге Курани, соске дингеаменге религија. Амен, јек туменге објаснинге, религија дингеаменге намазите кылдине. Пралален, джате намазе јаве. Погото почминавате ова нешто. Добре, окей, оде. Ме само магнум те пучав дали пера, пошто од ова магнум само те пучав, пошто меа джаре сар халилума коа ети кој њата ети ки сурал бекара, абе ту родеа канандо родеа сасо мангеа родеа ке ко динјалу ко родеа ко ахирети. Канака те дела тут са, меаджар халилум, дела тут барвали па састи па коа. Кана ту череа тут халилан будала. Ле чаве се борда, ле жени не чаве, ле се стани, ле са коа бистаджан са. Ме мислинава да акава ети керела лафита родла со на веруинена е камаро правни. Интересантно, че тингимле скоро окова одма. Јаша Джеладин, не? Ја пенела Керола пелафи о колендар кола на веруинена. Тачно ли на цело време кера кастар керела лафи? Амендар керела лафи, натарона. Мандар керела имер. Шајли туте оветаро акала мануша? Шајте ов. Ола мангена, шајли туте манге Аллах ете ов. Шајбе пралале. Акана машкарту менде керава ман баро ходжа, пало до ваджава. Керава манге со мангава. Шај. Ха? Ке манген ме сум погошната родила со ова керава неверни. Погошна. И сијек бучужо лафе Мустафа Исламо. Нава керава ле, соске бутка роми нафтумари годи. Нава керава доа лафи. Мукен ма пало јек берш. Окей, иншалла. Похоле ја те спомнина. Сакала му ќе те спомнинавлен. Мукен ма пало јек тек паш берш. Аква дерси прво тек хувен, акале дерсен сако. Мислинава требала од джематите сикловен е ходжаја, зате шајте практиненле. Кола ја канал те вакирала не се лафија, ма после мислено време од лафијалески сикловен. А да не да се песке кочинела, значи сиде потпуно ко право, ме мандар вакирава од почеток и нема будбаро проблеми лете практинавле, ама после 10 години са лафијалески приледа, да се песке подржинавале скоро учима, не? Капучен некој со магела нешто тоа. Тачно, ме џанеа саралилум, ме морате вачерав, ме акале мануше и неле пенава, па коа мануш дилинов. Извина джаре име родила. Ја, буџене вакерија манге џанава. Ме пенџом, акоа мануш дилино, на неки годи со вачерија кала лафија, ме шунџум, доста чак, корпу те вако дизелор, ме пралјава до тебе ше на старе, на џава ми која дилиноцито лестопинава, која дек мануш мапуч. Валлај, ама ке халилум пало деш берса со пенџан, те халилан, те на пало деш берш каалове. А лото лафи акате, короманде преста. Валлај биле. Черманја халали, валлај. Те дата лавермира кучен нешто. Јаме вастава ке ја хоџа керманѓа халали. Валлахи вакерава. Најбаро противнико сум си не против туте, ама ке почним те читинавту, те шунавту, те халјовавту, вакерла јектаро мире најмангле хоџе улен. Интересантно те вакеравту менге сар случинала пе те пенџаравман со Идрис, акава Идрис, сар се неле скоронав. Бејнамин Идрис. Најјако мануш ки Германија или ки Европа ко учиве, не? И мена џанавалев само шунела медерсија, размислен шунела, јако романе керава лафи, шунела, ама соске барило ки романи махала нешто тек тук халјола. И ја винела пе манги вакела мангава туја те пенџарама. А вола ки јамари џамија Бејнамин Идрис, јектаро најјака учењакоја, а вола ки јамари џамија и вакерла ме имере надикавале хоџа. Ме имере дикавале манушкова правила маре гоѓа. Правила ту маре гоѓа.
вакерала. И ме сиклјовава Лестар. Џа нели кобори поучимо мандар, и си имao видео Лестар, кобори поучимо мандар о мануш. Значи и силе доктор, професор доктор тану, не? Бути поучимо мандар. И ова керела сама ре романе джематески ки џамија, ме таро и мој таро тумаро хоџо и мери сиклјовава вакерала, не? Интересантно, со буџења калалафја исто манге спомнингелен, ама мире учењакоја да не скроси јаве учењакоја, вакер ги ме пратинава учењакоја кола тане рационалистија дикена јек променате аненко ислами. Значи надава класика со амен 1000 години живдинаја, 1400 години живдинаја, не? Пучиве, те си, бојрум те на Ако на нека сте почел сте да Ме на нема опраља катаре само ко коментарија писинџао себо јусе оџа бизо паре паринеа ли о џеназ. Кер ги бут бизо паре бути, панда керава да бизо паре бути не. Кераја, те си потреба да леска. Долеската на ислам. Тема и не се Одонески у исламитаро социјално живди петребола телале, не? Кераја дава, те чаче мануше на неле, те чаче и силе потреба таро акава. Ма мислим дека оходжа од ова, оходжа добором поможинава на мангаваните ова кера мире помоштија со керајален, ама реча га од ова воопшто џаненале. Кераја бе мо прав, кераја иншалла, само матајане лодел джикодева, ама ти ситу мен потреба оходжу и мерита на катету менје, не? Циту е коментаров Лестар, Пенела, браво, о Аллах те делтут састипа. Значи, накана ме те платинав, значи, те худбе или те кола преку акала социјална мрежа, значи, тари 97-8 се заврши данки медреса, значи, од тогаш платинајато, значи, тогаш пандору фатина синени оходжа, значи, тујна ме ги опрва, значи, после Али Бајра, Али Бера, значи, тујна не, значи, тути диклум јек бути со, значи, ситу ти бути, хем о ислам, нејна зависно, хем на манипулири неа сар јавера соске зависној, одбор сар капеналески агјарка керо бути. На, тути ситу ти бутием ту шајте вакири извини мамешин ту соске на зависнаваката. Ме мангавате си кава мире народо, сар те правилно те си клоно ислам. А давај. Апсолутно. Давај. Ја. На џенава ме би мангав само јек прашање тен дан то хоџа изини. Керола пес инде преска лафи таро шовиманска шартија. Јек бари буне постојнала, значи кога маро пакебе, кога со буд вредност дена, значи ко што шовиманска шартија, него прашањето ставинола пес дали уопште ко Курани со ја ке фарестар да диметане меѓе ке наракум само панч, ама ошовто на емсоске додај мојтан. Те шајте една на калески зинели те кереле коле куке сарманџи. Ака ја тематика и посебно тематика, ака веј хадисески тематика, не? Додај бе лафија ко хадиска наука, не? Додај бе лафија јас хабенгере лафија ко хадисија, не? Посебно часија кале стар требала те кера. Значи, сакава то објаснина, требала те лај Бухарија, о критериумјата Бухарија, требала те лај о критериумјата Муслим. Сале критериумја синелен, соске о Бухарија не гирингеј муслимескере хадисија, соске о Муслим не гирингеј Бухаријаскере хадисија. Значи, ек тема кова правила годи, ек тема кова рашистинела буд буќа која мари, која маро дини, која халјој бе хадисенгоро, не? Одалеске да ек кава керафту менге, а кава хадиси ки Бухарија ракјовала јавер, која вер хадиска збирке, сартаро Муслим, о хадиситано јавер, иако и силе о сенет, о пренесувачија, тане заедничко коне са веленгере дикиве, не? О критериумјата ро сенет тане иста, не? Ама о хадиситано различно пренесимо. И си е проблематика кој ислами, и си имаме акаидско паќа ибе кој ислами, акаидско паќа ибе и си имаме ешарие, матуридие, мутезилие,
Исиамен селефие, значи селефијата на исто акаидско паќаибе и сакала трин месепија ко акаидско паќаибе одвојненапе, не? Пример о мутезилије, одлава керна о шофто иманско шарти на не, значи а човена ко панч иманска шартија и шофто иманско шарти на не, о егли суннет вел джемаа Ешари, Матуриди, акава дикенале сар шофто иманско шарти. О иманска шартија, а наја амен сар учењакоја, сар тева керав, сар улема анела шов иманска шартија, ама ко Кураните родингемнен, ко редослед, ко каракален само панч, на не теракален шов. Сасова навединдан да калиски специјално треба јеквар такива песемисија, беда да рејќи фолклорот тематика специјално им тела дава хадиси, Джибрил хадис, и тега ни те керакала, аква Джибрил хадис тано посебно наука, значи и сима лафите керавна јарца и текваш сади, само таракава хадиси, не? Добро, мате задржина сужање секогаш мангај значи те керале со кратко могуче, ама и кловена шуже мабетија нормално да не се вепески задржина ме оџе фенавка керја минге. Та вако крајо да не се вепески ка захвали нама прво нормално туте. Солеја кела трутро е нормално солеја. Вактите шеја минге таво да не се вепески значи гаралаја кала програмет чивајален значи ко социјална мрежа, поточно ко YouTube, тешај те проверненде хем после известно време са со акирдао ала е беш тиранамен палате хава акала дерсија тешај те сватинанен тогаш со мангелате вакерал, значи наведи метане, дали се вепески трудинамен максимално тоа ве со акала пес ко социјална мрежа. Ме би мангав те дав сар неге од танса со секој жала, значи тешај те ден помаро селјами, помаро захвално се праленги со наштинете ден ко време која кердао хоѓа о бази, а дали се вепески када секас поединачно, значи помаро захвалност ем нормално помаро селјами, тешај за колеку кеските му кентан. Ка почина са секогаш нормално таро, Рафаел, тутарде починали сарвакере. Хајде туркајде, пока завчна ко хоѓа. Манги сајек, срами сар ненге, нанемо со тева керабут, сиемен вторник, акава керол гилханијат леске чоралеско лафи, вторник исто си мен. Вакер, кава керабија вернаш. Окей. Вторник си мен исто тефсири, ара тесием ки суратул Ан'ам о шелу бишто та ефтарту мислинава хоđа. Ара те исто сием лайф, манде ко TikTok, хем ко амаро хоđа ко Facebook тану лайф. Хем тема ден нормално тесенки и колина Дизелдорф, авен слободно амен неки џамијете дружина амен заедно, je semen čužu rusko čaj. Heinrich Herzstraße, tano sarando duj ko ekrat, ko mangela burum, hem adava sinemanda. Selami sarinen. USB stick je tar celo dashboard so kera Sirija. USB stick isjamen, amaro pravo Ahmeti ектаро амари џамија организира бесплатно делинела dla USB stickja. Кој сар со мангела само пишнала пи адреса е амаро чало бичалела ленге кере и сао дерсија шајте шуненлен ко USB stick со деше бершенге кергемнен. Теме со тева керавту менге иси бучуже теме Астарен таро Иса алейхи селам завршилен ко амаро пегамбери Мухаммед салаллаху алейхи ве селем сартрблате халаване. Бучуже теме. По меда шунавале баш вакерава. Најма сумња баш калески оџе ефендам са суженеја да панда значи хавајадлата емиранаемен секој пати да кога шунава верувам да дозајнаја не саме неве буќе макар со клопе џанајадла дерсија интересно будете не би пожелна секаска кавада јек бути да морам те вакера дали уопште тул кога шунија да кала дерсија најверојатно дикеле сар туѓа кава Сикловава мера со тева крафту менге обновинавален и нормално дека сикловава панда повише мани сима вердате в Сирија со читинавален моментално најневе не свако пути нешто невоте сикловавилите пример англедер де шупанч берш кет почмингема кала етјамен кергемлен
Тега никер гемлен која вер степени, джанина дека тогаш си не забранимо теджан ко социјална мрежа мире дерсија, забранинава си не туменге, се ти не на тумен, ама на джана тумен и клидено до гарав доте си каве неса, и ја јарба почминге теджан лайфа кава дерсија, иначе забранинава си тогаш степени. Шелу мислама дека бекаресуре сите рошелу старам на тоа ете халда те сикаваме социјална мрежа, а дла претhodно на дали скапија калда акава десинела песуски на неине ко социјална мрежа цени нивојта на да ме нормално олеја путија кај тема кердуме хоџе досаднуле путите шеја оп а месар аква те керла аквата но верунен барвалипа само кога крафтунге барвалипа а кана шајна ама иншаллах па кодеш беш хем веруинавада покасно кога камеко побаре ајетија, поопасна ајетија, верувам дека тогаш буд ко павгила мари годи, ако ме верувам.